Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar ekkán aijja aró breaking news báinol, hár uggwá Rohingya tuáñde Borma decót maincóttu fúnon sa, yar baade oinno oinno decór mazé íte zeggún maincé niki karung loiyóre kálo, hár ekkán góror mazé duanot dehón karung asé hísabe, hár uggwá maincóttu fúnon sa duniyar ze honó decót táko. Yar baade ziín niki sur goróde sur ókkol asó, ítarattú ek lomborot fúnon sa hóbor yián. Háir, hóboror mazé zendilla hoiyóre leikké de asé, onoráre yián endilla bezanaiyum de añí. Asóle ítar mazé aró dhilla asé yiánor babote. Aijja tarík óilde 9 tarík September 2025, aijja din óilde mongolbar. Hóbor yián Malaysiar Alor Gaizattu publish óiye. Eçé hóboror mazé leikké de, hóde uggwá morotfuar mora lac luwat faiyé hóde añára endilla Longkar mazé, Longkang hoilé nalar mazé eriya, buzí faijjó né? Nalar mazé. Toi hon zagar mazé hoddé hoilé endilla ziyán niki Jalan Padang Keladi Durian Tunggal hoiyóre asé de asé, Alor Gaizar mazé eriya. Yar baade ziyán niki Tenaga Nasional Berhad hoiyóre asé, Malaysiar TNB hoilé hoó. Yáto Malaysia decór mazé electric supply goré de ziín niki asé, íunor hodún gór ókkol asé Malaysiar mazé zaga zaga, onorá deikkó endilla ekkán zagar dhake en hoiyóre leikké. Ar yar mamela óilde goto haliya zina. Toi yar baade goto haliya zina yían, yáni adá duñijja eriya 2 baze 20 minit óiye de, étunor mazé zibá niki eçé mora lac luwat faiyé de asé, íba óilde añárar Bormar decóttiya morotfua, ítar boyos óilde 29 bosór. Yar baade íte Malaysiar mazé táke de pelarian, mani refugee hísabe táke de íte. Toi ze thaimor mazé ítar mora lac luwat faiyé de asé, e thaimor mazé endilla Malaysia decór fulicor hañsé de bombor hañsé awam pablik ókkolor torfóttu kol goríyore zanaiyé, endilla falana falana zagar mazé eggúa morotfua zibár mora lac Longkar mazé faiyé, nalar mazé faiyé en hoiyóre. Toi yar baade ítarar torfóttu tahakikat gorí saiyé de motabe morotfua íte eçé ziyán niki Malaysia decór mazé karung supply goré de hon kebol hodún asé, wayar bodda bodda wa. Endilla wayar ókkol ín sur goríbolla giyé de, e thaimor mazé karungor electric ziín niki short asé wa, electric short gorónor zoriya íte endilla goríyore mara giyé de yían fulicor torfóttu adde bombor torfóttu cóndo gorér en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade ítare morotfua ítare endilla mani fulicor torfóttu adde bombor torfóttu ítar gar agagura endilla tahakikat goríyore sek goríyo saiyé. Honó honikka maramarir zoriya ítare mariyóre maijjé né, yáto suri mari maijjé né, guli mari maijjé né, endilla gar hár ekkán azai juharore ítara sek gorí saiyé. Endilla gar honó zagar mazé endilla ki nái, endilla honó zohóm nái, ítare honikka mariyóre maijjé de yían. Lekin fulicor torfóttu, bombor torfóttu tahakikat gorí luwat faiyé de motabe, ziyán niki TNB asé, mani Malaysia decór mazé electric supply goré de hodún, karungor hodún math ókkol, gór ókkol asé, wa kila, buijjó niya? Íunor ziyán niki duar asé de asé, yían kúla, yar baade ziín niki kebol wayar hodún asé, karung supply goré de endilla wayarore íte haitté de yíanore sabut ókkol asé. Toi ze thaimor mazé íte wayar sur goré de thaimor mazé golot haçonor zoriya, endilla golot electric re íte súngonor zoriya karunge shock goríyore ítare short gorí endilla goríyore mara giyé de yían fulicor torfóttu cóndo gorér en hoiyóre leikké. Yar baade aró tolottú leikké de, zibá niki Ketua Police Daira Alor Gaza nam óilde Deputy Superintendent Azrul Mohammad hoi zibá asé, tañr torfóttu hoódde, e morotfua íbare mani ki nohó tahakikat gorí baade bekkún onoráre ziín niki hoiyé de asé, ín baade yó endilla morotfua íbare loiyóre endilla aró tahakikat goríbolla bóliyóre ziyán niki hospital asé de asé, hospitalor mazé foóñsai diyóre, zibá niki forensic department asé de asé, íbar torfóttu íbar uore operation goríyore aró tahakikat aró bec goríyore confirm goríbo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te háire acá gorí onorá buzí faijjó báinol. Foila cúruttu e hóbor ganottú añára hokkán hotá iborot hásil gorí fariyum. Ziín niki sur ókkol asé de asó, sur ókkolor iborot hásil gorón óilde tuñí sur goitté goitté karungor electric kebol sur goródde hoddé hoilé tuáñr hálot mamala de endilla ónsa hámaka óibo yó. Ar zetará niki hodún códor óinna awam pablik asó, honikka sur nogoró, gom maincóre hoiddé eriya. Ehón óilde digital zomana, hár ekkán góror mazé, hár ekkán duanor mazé, hár ekkán rasta hoiçar mazé dua electric karung asé. Buijjó niya? Toi tuáñttú zodi karungor electric zodi honó kisimor tojurba no táke de hoilé, endilla ze honó karung loi electric loiyóre no kélon sa, maincé honó kéla de honó en no ya, honókkan uggúa bol hóraf ói giyé goi, wayar ekkán hóraf óiye, endilla ze honó kisímor becom óile, endilla kessú maincé social media mazé video sai, aró dhoilla bodhoilla sai baade, nize baze endilla mane ki nohó, mekinar kúalaiyóre dhoilla bodhoilla goittó saá de asé. Endilla zagar mazé cók óiyoré, mane karun cók óiyoré manúic mara za de asé. Sirif aziya onoráre ziyán hóbor buzái di de asé, yián no báiyain ól. Yar age yó endilla Malaysia mazé boóuttan hóbor neeli aiccé de asé. Karungor cók, karun cók óiyoré manúic ókkol mara giyé de yián. Te etolla bóli ore onoráttu iín eborot hásil goron sa. Yar baade ar boóut báiyain de ttu sual foida óibo báiyain óla. Eçé zibá niki manúic mara giyé de asé, íba Borma decítta manúic bóli hoór. Yar baade UNHCR or card ó estemal goré bóli hoór. Ki koum ekká hoiyé, en hoiyóre comment or mazé tuáñra fusár goré de dahá za. Hás gorí báiyain ól, osol hotá óile Malaysiar zedún hóbor asé, bekkúnor mazé warga Myanmar en hoiyé, yáni Borma decítta en hoiyé. Te kessú maincé comment di diyóre eçé tolottú, koum ar uggúar nam dóijje diyó dahá zar. Te ya manúic ókkole comment diyó de kessú Rohingya hoó de dahá zar. Te hotá kiyólla hoór hono hóbo buijjó né? Ya ítara ki zaniyóre hoór? Ya to ducmoni rakíyóre hoór Rohingya koum loiyóre? Ya to UNHCR or card dóijje de hísabe Malaysia decór mazé aró, mola bain kappiya baade dhoilla bodhoilla Bormar ciyang miyang kecang mecang iín yó de UNHCR or card dóre de asé. Te kessú maincé tháre de UNHCR or card dóille Rohingya bóli tháre. Buijjó né? Ya hon wajá zoriya hoór hoi no farile. Lekin Malaysiar fulicottú, Bombattú, zedún media ókkolor mazé lekí de asé, warga Myanmar en hoiyóre be estemal goijjé de, ítar nam ó estemal no goríba, buijjó né? Nam óito bóli nam loiyóre fulico gorá zaito. Háir, ar zankari motabe, warga Myanmar en hoiyé Myanmar be ehón loi faridde, oinno honó koum loi no farir, kiyólla ítara dóri ore no hoó. Te maincé comment di hoó de hísabe, comment di hoó de ítarar hotá fottí ekkán honó luwa no za.